Pasian hong hehpihna tawh hih ciang ka tun theihna kei ngaihsutna nambat khatna ah Pasian in kei a dingin gelkholhna na na nei in, Topa in hong teel hi cih pen limtakin tel ing. Thu nihna ah ka pa tu-in ah kum 83 pha, zingsang nai 3 tho, tu dong thu hong ngetsak zo lai. Tuate ka pu pen lawki a nasia mahmah uh hi. Tua innkuan sung pana ka pa Sia Bel Nangte tungtawn a kikhel in ah tapidaw tangsuak. Tangsuak in ah tapidaw a tangsuah teh in ah ama deih an kihuan nawn lo. Tui a kiphum ciang a sangkah lai pen a laibu, a laikung khempeuh ka pu in suktansak kawk, a it luat man. Tua ciangah inn ah a om theih nadingah inn khamtung i cih pen i theih mah bangah inn nuai pen vok, bawng, sial, sakol, ak, an lo khempeuh a kikoih hi. Man inn tungah lupna khan ngah nawn. Bang hiam cih leh dawi thoihsa ni nawn lo. Pasian bek cita uh ahih cianga kilem lohna tawh inn nuai khawngah a lup hun om. Tua banga cinciat semsem teh galkap a tum, galkap sungah ka yente, ka ciante, thu um mi masate tawh na kimuh in na khangto. Inn ah kei pen ka nu sung pan tapidaw sa a suak. A hiang 88 teh kei piangthak pan. Tua teng kong gen detdat pen Pasian in kicing lopi mah in ama a dingin a hong teel cih pen kei lamah teci tampi om. A nihna ah ka pa i Pasian a na teelna i thu khat tawh zong kizom hi ci in ngaihsun. Tuate tuni dong a man thu ngetsak. Kum 83 pha, pha ta hiang kei sang hat zaw lai. Ina, thu thumna ah Pasian nasepna ah mipil, leitung mipilte in ah mi minthang khat, mi lawhcing khat a om leh kuaman a muh loh, a theih loh, a kiangah amah sanga a lawhcing zaw, a minthang zaw khat om giugiau hi a cih tak ka innkuanpihte hang zong hi ci. Tua a thu thumna ah hong pulak ning. Tuate ka tate uh zong Pasian tungah ka lungdam ko pen ko Pasian nasem hi. Ka tate uh zong mite i mit ah a pa i salmonna i a langkhat a om ngei lo e. Kei bang ka tate zong tai, ka tai lam zong thei kei bek a. Mi thektel uh in mate, ta diamdiam uh in. Ka neu pen bang uh tun Philippians a master a sin hi in. A hiang tu dong mah tua teng ka lungngaih teh ka innkuanpihte in ah Pasian zahtak a, ama nasep a thupi sim mahmah manin zong i thu thum teng kigawm a, a ta hi ung. Hi ciang Topa'n hong makaih hi cih ka upna hi. Kei teci hong pangpak leng ka neu, ka nu sung pan tapidaw suak in ah ka pa pen upna lamah a na khauh pai khin ahih cianga Sunday school pan hong pan ta. Ko Tuiphum sung pan a kikhang ahih cianga KGB A kipaito in ah senior dong kahto in. Senior ka zawh takteh Sunday school sia sem a siate nong koih in, te khangno makai sem in, upa sem man lo, Pasian nasem suak. Hih kikal kong gen pen mi muhna ah khialhna cih pen kei bang bawl ngei lo. Tua mi hong mawhsak theih nading maw, tua bang bawl ngei lo. A tua teng mah vantung ka tun nang sa lel. Ahi zong 88 takte tan giat kia. Tua ka kiat, ka khasiat mahmah, ka kitapzan mahmah hun sunga Topa in ah van hong lak mawk ahi ve. Vantung koici kilut, hell koici tut cih thu. Ko kei bawlung suih uk lua ka hih ciang, ko makai kikoih in ah, a dang teng tan si in ah, makaite nih khawngmaw pan lan in, a teel masa ding a ngah pen in ah, a deih pen a teel nak leh hih bang diamdiam a kikhen kai uh a, ko neu lai, Pasian in kei hong hopih ziam maw. A mai-a pen ziat lam a pai leh nunga pen vei lam tawh va kipaisak hi in ah, tuu le keel kikhen dingin kei pen keel lam hong kikoih zong tuu lam pai teitei ding ci a, sang naupang lungsim tawh ka ngaihsut bek nangawn pen, tua vantung pen a kilut theih vet lohna kei tel sinsen nadinga ka mit tawh musak hi. Tua ciang kei kikhel. Ka kikhel ni Emmanuel a hi in ah 88 a, ko Kawl pan a Emmanuel hong khel ka pai ko crusade sim a. Tua ka kikhel ni a mi 3000 bang a pha dingte mai-ah kuaman hong sawl lo. Ka lungdam lua ahih ciangin a pulpit tung kah tung in, a kah leh uh sang lua ahih ciangin ban lo lai in bokbak to. Amah i sang lai lai ciangin ban lo ka cia leng to in, teci pangin, tua teci ka pan pen tu dong a khawl nawn lo. Kei ta leuleu. Ka veng naupang teng kaikhawm in, umpawng khau hawk in, akbawm sia teng songbawk a koih in, umpawng len in a, Lusei pau siam mahmah ka tute khat om. Ken ei pau a gen in, aman Lusei pau a lek in, ka veng naupang teng bua. Tua bang ka pianthak tunga, tua khat in kei hong hawl mawk ahi ve. Hong hawl toto in a, tua leh ka inn uh pen, inn ka lam uh leh, inn lam, ci ni, ka pa tawh singat kheukheu leh, inn lam. Inn lam dinga ka kithawi uh, singka ta khatvei, Pasian mite khat hong pai, ka theih ngei loh khat hong pai in a, nang kei nasem ding na hih manin kuan in hong ci. Tua pen in maw, tua teng ci khit teh mah ciah vingveng ziau. Ken ka kuan nading thei lo. Ka sep ding zong thei tuan lo. Kuan in cih teh, tua lai bang kiza hiam cih leh daigam thu kiza. Daigam tung peuhpeuh. Bungbu khai, zasan khut, sat, that, cih bek kiza i ciah, aw, Topa in a, tua dinga kei, mi thah dinga hong sawl ahi ve maw ci ken tua bang ngaihsun. Aw, hih bang kha sung makai ding om lo i cianga. Aw, tua i leh, ka pa le ka nau, ka nu, inn khat sungah a om loin kei si leng bang ding ci-in a, ka pa tawh hanciam mahmah in singat in a kuan nai lo, a keh. A sih ding pen lau vet lo leuleu. A si ding mah kingaihsun. Tua hi ciah ka sih ma inn khat lam ding ci-in. Tua a sing teng kaikhawm in, innkhuam ka phuh ding ni vua, sum zong nei vet lo. Hong huh ding le tama ka cial zawh nang zong om lo. Ahi zonga meltheihte huhna ngen. Tua innkhuam phut dia ka kithawi uh leh, khat hong pai leuleu. Nang kuan a kong sawl kuan lo, nang na mah sem nuam na hih teh, nang na sem. Na inn lam inla ken lampih kei ning ci maw. Tua le ciah vingveng lel. Ken zong a gen nop dan thei tuan lo. Amah ciah vingveng ahih cianga ko zong ka inn uh khuam phut. Ka meltheihte sung vua lettamasia khat mah cial kei a, a mang makaih mah hi napi in, hong tehteng tehteh in ah, a tungsan nading pen nuaisan nang koih ta. Ka inn uh pen a bungbupi. Tua bang bekbek tawh kum bangzah hiam aw khat tua ci suak kei ve. In ah, ka teci pan bel zom toto, zom toto, zom toto in ah, ka Pasian nasep bel tu dong a kizom to suaksuak ve. Tua tak ciang a kong dawn nang, kong dawn ding dan pen ka pianthak le ka teci pan a khawl nawn lo hi mai ve. Tua kizom toto, kipai toto in ah, tua ciang a pastor sem ding a hong kisam 92 ciang, crusade bawl ding a banban a hong kisam toto mai in, ka gen ding thu ni thum pen, ni thum tentan ka piak ding pen tawlpi khat pai thei kei ve, 93 ciangciang maw. Ni thum tentan pia, ni thum crusade bawl cih pen 93 ciangciang a sem ta. 94 ciang a SRBA cin hi Khamtung i sanggam Sihzang gambup kipawl a SRBA ti i camp hong kisam. Tua pen kal khat ci pah, ken kal khat ka gen ding thei lo. Ka nial ding la Pasian lau, nial loh ding a la ka gen ding thei. Tua ciang a paulap zong kei Lai Siangtho sang kah ka hih teh tu kum boih ngah ding ka hih ciang a, ka boih ka thesis at ding tawh hi zo kei ning ci. Tua le tua i nem director pan, tua le na man hong ngak nung ci le awk semsem. India khua tai to mai ding ka hia le cih ciang ngaihsut a lau lua e. A teci pan ciangciang bel lau lo napi in ah kal khat crusade bawl ding lau cih tak a lau e. Tua le kuama i hong change up loh pia lau in ah India tai to ding in ah buksan cih khawng ngaihsun. Tua na hi thei taktak lo ahih ciang a hun hong nai luat takte kei zong Carmel mual ah kah to. Sun thum zan thum tui dawn lo, an ne lo, kuamah tawh kiho lo. Singkung golpi khat a puk, hih bangah a puk ciphi in ah a kimat suak lo mate. Tua nuai a kei guak om. Tua teng a bok cik. Thu ngen ngen. Topa ka hopihpih le ka tentan piak ding, ka sep ka bawl ding dan hong hilh maw kai ve. Tua tawh a pai toto hi in ah, tuna nong dotna hong dawng leng, Topa in ah kei ka kitel ma pek a zong hong sapna limtak a tu hang kai ve. Ka kitel khit ciang zong a ban a ban a Jesu nangawn mu kai. Tua takteh ka sep toto kawm a Topa Jesu pen it mahmahna tawh ama na sep ding hi cih bel limtak a ka si ka sa nangawn hong kizaih tuan hi. Tua ahih manin ah kei tatzia bel pawlkhat tawh zong kibang lo thei. Kei ka pianthak tung a tua lam ding tot pahpih ding bel. In, tuhun ciang itna lo tawh mapang lo ding. Itna a om lo nasepna ah lawhcinna om thei. Vei het lo a na kisem in kilawhcing thei. Ahi hang nasepna khempeuh ua tengah mei tawh a kihat hun ciang khitui om lo nasepnate kang ding hi ci. Topa bel met in en a man ngah lo. Tua ciangah Topa itna tawh na i sep pen a kho pen hi. In, it tektek a Pasian nasem toto kisuak cih thu ka khen lian theih loh hang, ka pianthak ni pan a kipan kizom toto mai cih thu hong pulak leng a kitel cian khol kei leh nauten na na edit unla peh theih teng na peh leh. Lungdam hi. Piancil a lian 4-na ah Pasian in Kain tungah a lungkim lohna a genkhiat lela kammal khat pen hoih tak hong bia lecin ci. Tua ahih manin ah Pasian i hoihsak dingin en bel kicing zo ngei kenteh. Ahi hang ei lampang pana a hoih pen sit lo a i piak ding bel Pasian hong kal ding. Gentehna in ah, sial kiangah sai khekhap cia nei ve, a man ci ngei lo ding. Bang hiam cih leh sai khekhap ama bawl hi. Sial i khe zong ama bawl ahih ciangin sial i piak zawh loh ding pen a man ngen lo ding. Tua mah bangin ei lampang pana a hoih thei pena i piak ding bel a man deih den. Tua bel i mangngilh loh ding thupi. Thu nihna ah Late Lai Siangtho sungah Topa i phat ciangin ci, skillfully ci, ci tektek mawk ahi ve. Cuancuan ciancian taka Topa i phat ding pen limtak ei, Pasian in hong zat lai-in ah maw, i hanciam ding thupi. Bang hiam cih leh tu-in ah ei pen Pasian le mite kizop nang a, Topa Pasian hualtaipi khat ah hong zat ahih ciangin Pasian kiang pan mite lungsim i hei khak loh ding thupi mahmah hi ve. Pasian kiang a tung a zong pen i khenkhiat khak loh ding, tua pen thupi mahmah. A gu suak lian i hih ciangin maw. Johan in ah kei pen taduta a zan ka hi ci. Taduta na thei hia? Moliahpa ka hi hi. A khiatna pen bang hiam cih leh moliahpa, zi nei dingpa i lawmpa, taduta a zan in ah, taduta i mai-ah, taduta sih a kul leh amah a sih masak kul ahi ve. Tua bek hi lo-in ah, amah pen taduta mi, taduta i a lawmnu ding taduta mi tungah lungsim, a mit, a khut tawh khial lo hi ci. Cihnopna pen monu ngaihsimsak lo. Monu a aw tawh zong ama lam a kei nading a, a aw zang lo. Ama i hihna action zong monu tungah taduta i thenluai nang a zang ngei lo. Tua pen taduta a zan. Pasian nasem khempeuh ei pen taduta a zan kei lian. Tua hi ciangin taduta mi a kici monu pen thu-um mi khempeuh hi lian. Thu-um mi khempeuh in taduta ahi Jesu lam pekah a azong khempeuh tung ding. A suan a sah khempeuh tung ding. Amau azong Jesu kiang pan en guksak kha lo ding. Tua pen i kigen ding hi. Tua ahih manin skillfully cih tawh kisai in ah, cuancuan cin, Kawl lai sua cuan cin sua cin, mete, sani ciah taka hih kul. Bang hiam cih leh, tuhun khangthakte le a tamzawte in ah, Pasian in music zang a, tu laitak an a lak laitak ahih ciang a maw, mi kim in ah, tua pen na zin mawk uh ahi ve. Na zin mawk. Music thei het lo i nute nangawn in timing thei mawk uh ahi ve. Timing thei hi in ah, la sak kawmkawm mah uh amau timing a na sik uh hi. Ahi zong ei skillfully ah i zat theih loh lian takteh lungtang hon khat na hoi mawk ahi. Gen, tua pen tawm khat a sin sang zaw deuh, mi guitar tum thei pawlkhat in ah, B pan a B minor a lut ding pen, A minor a na lut loh teh, a na tum thei hon khat pen a azong bei lian ahi ve. Tua hanga skillfully taka Pasian phat ding ci. Tua ahih manin tua a tun nading bang kul, limtaka i practice kul. Tua i practice huna i guitar le i songte bek hi lo. Thu ngen khawma Pasian i puah dinga i ki-ap hun ahi ve tua pen. Topa aw, hong kihal kei ung i cih hun hi in ah, song practice bawl a, worship ten ah hun na lak tangtang uh pen, tua hun sungah vantung mi in ah limtaka vai hong dim pia hi. Tua hi takteh, tua bel i limtaka i zat ding thupi. Kei bang lai khawng i suan leh zong Jesu min tawh ahih nak leh ahi peih paih khawng zang hi. Ai nia nua cih bang om lo. Topa min kilatna ding hi sitset a na maw. Ka tel thu khat hong hawmsawn beh ding hun sau. Ko tua, ko biakinn ah. Kei zong nidang van le na khawng pen a ual lo ka hi ve. Topan i kha le i sumtawng a en ve. A pualam en lo cih a kei bang ka ngaihsun kei ve. Kei lah crusade bawl, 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 bawl in ah. Tun ka naseppih ding, Topan naseppih hong pia hi kei leh. Pawlpite in zong kei hong tel siam. Pawlpite in ah Pasian it uh in ah. Kei hong ngai mahmah uh hi napi in ah. Tua ka naseppih siate om mah bang hun zat kum khat sawm vei hun zang lo ding kei. Ka biakinn ah. Tua zah kizin khia. Tua ni khat Swiss December a khangnoten a bawl det kei pen. Biakinn Swiss December ni a amau puah nuam. Tua le upate kiangah biakinn puah nuam ung pate aw a cih leh upate na tutung i budget ding kigel kei na na ci. Tua le khangno teng in zong amau neih teng kaikhawm kei uh, a kaikhop kei uh leh laipa khon khat ngah zo. Biakinn gol luai ciang laipa khon khat ngah in tua teng pen amau zong a cing theithei ding a, tari kan pong san a, a laizang pan a tam theithei ding a, a tin a, tua pen set, set tawh khui maw. Ta, san zum dan vive a, pi khat khat a la na koih in. A kha set khau te kai kei. Kei crusade pana ciah, biakinn sung lut keu kei maw kei, ka biakinn uh. Biakinn keu kei. Biaknate keu kei maw. Nidanga i ngawng tantan tui sunga, tui i pal tawh a kibang ahi ve. Biakinn sung pen. Keu kei. Kei zong ni khat, zan thapai kei guak pulpit mai-a khuk din. Kha Siangtho aw, nang kong khasiatsakna a om leh maisak in. Bang hang hizah a pawlpi keu hiam ka cih leh, thu tampite hong gen lakah khat, kei hong kithupi bawl kei lua ci maw kai. Ka ngaihsut sut cianga, tua Jesu i suah ama min omsaka biakinn sunga i banga i zepzelte maw. A tua pen pawlpite na lo a git ta hon dana na thuah ziau. Tua pen a bawl veve pen limtaka, hoihtaka, tua lungsim tawh i bawl loh pen nuam na sa lo maw kai ve kha. Tua a kipan kei thei lian. Topa min tawh sep khempeuh bang zahzah bei ta leh ciangtan nawn kei. Sum a kisam zahzah khangnote na a sep nop bangbang amau sungah design-te phawk unla, sum a bei zahzah na pia un ci ta kai ve. Tua cianga na na pia. Kei ka om kei zong upaten na pia ta. Ina vai tampi tak nuam. Tuna hileh in kong gen nopna pen ei lam pan skillfully a hi thei pen, a hoih thei pen mah i piak ding hi ci. Tua bel, kei i a tui cong ta maw. Tua ngawng san mah bing ei lungdam ei.